Na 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 na. Elpan, Mimin, Hara. Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, sobat mancing, sobat Merdi Fishing. Ketemu lagi dengan channel Merdi Fishing. Kali ini kita mancing lagi ya, teman-teman. Kita mancing kali ini di seputaran muara. Sini namanya Muara Kampung Bahari, Bengkulu. Target kita kali ini kita mau mancing mangrove jack atau syukur-syukur bisa ada barramundi, teman-teman. Untuk yang belum bergabung, silakan untuk like, komen, dan subscribe channel ini supaya channel ini bisa terus berkembang. Terima kasih. Ikuti perjalanan mancing kita kali ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke, teman-teman, ini adalah spot kita kali ini ya. Kita mancingnya di seputaran muara. Kita pakai kayak olahraga pagi, dayung. Kalau nggak pakai kayak di sini ini susah untuk dijangkau titik-titiknya. Kita jalan dulu. Oke, teman-teman, kita sampai di titik lemparan pertama. Tackle kita kali ini masih yang biasa, Venture Extreme 26 lip. Reelnya masih pakai 13.000, jadi agak sedikit basah, teman-teman, karena air. Lainnya kita masih pakai nano line 6 lip. Leader kita pakai Sigar 12 lip. Lure kita pakai mini popper Daimaru. Oke, mudah-mudahan hari ini ada hasilnya. Bismillahirrahmanirrahim. Lemparan pertama ya. Ini agak susah kita, teman-teman, kapalnya agak belok-belok. Nah, susah kita cari posisi yang pas.
strike guys. Ikan apa ini guys? Oh, ada, alhamdulillah. Strike pertama kita hari ini ya. Mantap guys. Alhamdulillah kita ada strike pertama. BBMG, tapi lumayan. Ada sedotan. Guys, kita coba lagi.
kapalnya bolak-balik muter-muter. Repot ini guys. Oke guys, kita mancing di sini. Ini nih apa ini ya? Ada anak ikan lagi mangap-mangap. Apa ini? Apa ada yang besar? Wah, mantap ini guys. Ada ikan ternyata terdampar.